Ladies and gentlemen, boys and girls, ngasi chu adom gidamakta Happy New Year 2022 ga iroi nana pudun laksari mafam mama satka lambi dudi mathang ulage miyamna pamba mafam ni miyamna habir ko mafam ni hajaw mafam du ulake haina mafam sta leijare kaino da leire ado music chatpagi ready the same saraga leijare miyam amadi achat o khuding makna khangnaba kangla gi sanathong maktadagi supnagi kilometers 37 khaktamak chatlaga leiriba mafam amagi wari ni Lumlangdong housing Lamangdong natraga Bisnupur haina khangnariba mafam adumakti Imphal dagi kilometers kuntaret khak kanglagi sanathong dagi chatlaga leiriba mafamni hariba mafam asigi Lamangdong kaithal natraga Bisnupur bazar asi Imphal tidim lambida achatpasingna sungsoi shoidana thengnaba mafam ama oiri mafam asimaki Bisnupur district hospital leiriba lambi romda sangkhriba lambi asibu tongjai mari lambi natraga All Kasar Road haina su khangnari kilometers amagumba khopum lomda lambi asimaktada changlaba matung ingchikna lairiba khul amani chini khul fauduna laklaba matung thongjawrok turel gi mathakta sariba khoirok thonglalabada chingi napomda semliba black topping tawriba lambida asum makata na kilometers 9 gumba changlabada nafi thavi resort haina su khangnaba Sareitam ecological park ki changpham adumak thengnagani Manipur ki district singi manungda ama oiriba Kangpokpi district ki manung channa lairiba Chuangphun haina su khangnaba nungang khungi khunja singna chahi ama ani ki mamangdagi park ama oinaba mahusana phajaduna leiramlaba chingi napom asibu amukka hena masak machu thoknaba phajanaba semkalakti gumba signboard thetpa ma akogi hojik seri segai gra signboard thetpa way to 3 village natural park something like kai no khare area sida ko adugi natural park thaba hek yoro mathakda masigi mafam se hek yobuga right side ta sumaina hajan gi lambi ma legani hajan gi lambi sida gari thogalaga chatpa yaba changdu bok chacharaga miyam gi damakta video du kadai bhoba gari thogjan ba yai natraga kadai bokta gari khamdono du kadai bok changdono haibudu aina ucharake hoji gari thogjan ma hojare Jusi ki lambi tu gari thogjan ba hojare Optimal lambi ho jane lambi anima loina itada taba lambi ngatani ngasagi to sila to ne ba 1000 lo haita the bike combo ita di 7000 ba ya si lambi je jalani duga kadai bok 1000 ba ya ge park ho bike se park 1000 ya bra ha ba do park ama lai ri ba park to 1000 ya bra ha ba do yeng na bi ni Sida horamba yam sangtrik sangba haibi pambi matum ju pale adana yam phajare haibi mem taini ai hai thajadra so se tai mem haibi ngatan se tari ba samta purakeda
से हम तारी तो क्या फजरे वाओ हाईवे ब्यूटीफुल तारे ना बाइक तो दी तुम थोजन करे सी लंबी सिदा खोंग लंबी सिदा बाइक तो दी थोजन करे तो बाइक तो लाख बेसिन नाउ सिंग गिदमक तदी यामन खुलोंग चाबदु ओइनी सिदानी थौरिसि आई आंगांग इनाव पादन थौरिसि सिदानी मफमदुदी यौरे अदुमक यौरे यौरे सिदा कोइन फाउगो लंबी तो सिले अदु ngसाई गे लंबी मन लेखोम थोकपगे लेहोबदो अदुदुना सोना कना डायरेक्ट लाकदब लंबी सोना कना खोंग लंबी ओइबा सिना ngसाई गाड़ी ना चंगबगी लंबी दो ओइरे अदुगा याम फजा मफमदो चलेरे म्यामगी मांगदा करिगुंबा यामना हिस्ट्री लेबा मफम अमदि माली मफम असे नुंगा युंबा परेंग युंबा मा तौना हिस्ट्री लेबा मफम माले लंगट्रक लंगु प्लेन अम पाइरे आदा खंगे है नुमाइंदी तोरकोन होय अदुना ladies and gentlemen boys and girls ngasi su adom gidamakta happy new year 2022 gi roina na pudun laksari mafam ama mafam do singkak pa yang wari ado mafam je hajar ke ngasai Bishnupur lambi dagi Imphal Churchanpur lambi da sumla amatung da Bishnupur bazar yaura amatung da Bishnupur bazar dagi miyamna tongjai maril haina khangnaba Imphal Khopum lambi aduda la amatung ngasai aina hajaba lambi sigi mafam sidagi haijan birak laga sini khullagi amuk haijala amatung da yamna phajaba loiroi ngamtak tawba ching asi laigani aduna miyamna ngakang laaga masigi mafam asida yamna awa pothaba aduga ngak nungaiba isai nungmai masakpa ngak marum pangpunba aduga picnic aduga ngakang lamkoiba singi pukning chingchin mafam amadudi oiri mafam asidagi uba view haragadi Loktak Path ki imaidu fazana uri aduga iroinana akhoi hek akhoi mayang Imphal ki path aduga ishok maningi nakan gi path aduga adu lechin nong pai thang mana maram oraga aigi maning da leriba view sini aina haijaba view do Loktak Path ki thang ka karang gi ching do somna kan da sigi ching marum asai da leiri aduga sigi hek maning da leiba sina koi ki mayang Imphal ishok ki nakan da leiba mayang Imphal gi mamang maning haitare maning da leiba adugumba chingdu oiri aduga bike to lakpi haragadi bike to na nungju thagi matam oidragadi lambi adu motorable akogi bike na thaujan ba yabagi lambi du makti adum oiri adu bike to lakpi be sin naw singedi amna koi dayo nga laksabani dayo dudi ngasagi am ngamba mafam du akoina thaujan ba da kitang phar ta ga khan badagi dayo dudi mafam adu da khamammaga akoina bike di mafam asi boba thaujan ba yai haibudu madi akoina uchare bike to mak sa khamjare aduga mafam asigi view ngaktang miyam go yengminnaro matungda kojo mamjingai matamna pharingai nungsana lairingai da hannabagi tanja du madi lawjage aduga mafam asimakti yamna phajare haibudu makti miyamda mafam asidagi miyamda aina haijari ado video ngak yengbiba video gi mayamna subscribe tawbiba mayamna like tawbiba comment tawbiba adugi madik haraujai nungaijai aina chachari mafam asi phajai natraga phajade ga haibudu miyamna comment pibiu aduga mafam asigi landmark ti napi thabi natural park adumaina ngasai ada thahobdo signboard ta thahobdo segai bidai uraktre aduga Google gi landmark ta chini khul gi changa ga Google gi landmark ta napi thabi haina thiba kanda adum phangmani mafam asi aduga napi na sangtrik sangba matam koi gi yening thagi matam haitare matam adu da de adu amuka hena phajagani habdu mari haijage aduga adumba koi gi yening thagi matam dadi nongju nong tabagi sang kitang oibana ngasai gi lambi du makti gari chang pat kitang pharak tani adumak oi taraga chu ngasai gi main road koilas black topping to lambi du da gari thambiramaga khongna only 20 minutes kumbagi lambi da changbiraga mafam asi sungo shod ni yogani miyam gi damakta di mafam asi dagi phajaba khara ucharaga mafam asi dagi bye bye thank you very much for watching hoji yam kong he adu shawn ngam yauroi Jangan mau.